Kaj ntsa txog ib tsoom Hmoob sawv daws. Ntawm no yog Hmoob Txhawb Hmoob, kuv yog Txawj Hwb. Hnub no kuv yuav los tham me ntsis update txog hais tias hnub no nyob rau tej xov xwm nyob rau nyob li hais tias tus kab mob coronavirus no yog COVID-19 no mob neeg mob coob npaum li cas lawm. Kuv los update me me rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob thoob ntuj sawv daws tau saib tau mloog. Es uas xws li hnub no kiag no ces uas nyob rau thoob plaws ntiaj teb no na, nyob plaws lub qab ntuj khwb no no ces peb muaj li uas 422,629 tus tib neeg uas ntawm no raug tus kab mob coronavirus no. Es muaj li 18,895 tus tib neeg kuj tau tag sim neej lawm. Nyob Amelikas teb no kiag no ces uas yog muaj 55,200 na, nce sai tas tas li na, nce ceev tas tas li. Tag kis no kuv saib nyuam qhuav yog 300, nyuam qhuav yog 46,000 xwb. Tsam no tsaus ntuj li no xwb, yuav los txog ib tag hmo no xwb ces twb yog 55,200 leej lawm. Muaj 796 tus tib neeg kuj tau tag sim neej lawm nyob Amelikas teb ntawd na. Es muab xam hais tias muaj ob peb lub teb chaws hauv no yog cov uas nim no teb chaws neeg tuag coob tshaj plaws no no ces kuv muab nyeem rau nej mloog. Thib ib no yog, nim no, lub thib ib no yog Suav na, Suav av loj. Lawv muaj tag nrho yog 81,218 tus tib neeg raug tus kab mob no. Tuag los yog 3,281 leej. Dhau li ntawd los thib ob yog teb chaws Italy. Teb chaws Italy yog muaj 69,176. Muaj uas nim no 6,820 tus kuj tau tag sim neej lawm. Dhau li ntawd thiab uas yog Amelikas teb li uas tau kuv tham ntawd, Amelikas teb yog lub thib peb na, 55,200 leej, 796 tus tib neeg kuj tau tag sim neej. Dhau ntawd mus yog lub thib plaub yog teb chaws Spain. Spain yog muaj yog uas 42,058 leej tib neeg raug tus kab mob no, muaj li 2,991 tus tib neeg kuj tau tag sim neej lawm. Dhau li ntawd thiab yog thib tsib yog teb chaws Germany los yog teb chaws Yelamas na, yog 32,991 tus tib neeg raug tus kab mob no, muaj 159 tus tib neeg tau tag sim neej lawm. Lawv kuj raug coob tab sis lawv kuj muaj kev tiv thaiv zoo, kuj cov neeg nim no kuj tau tag sim neej kuj tsawg. Dhau li ntawd mus yog lub thib rau yog teb chaws Iran na. Iran muaj 24,811 tus tib neeg raug tus kab mob no, es 1,934 tus tib neeg kuj tau tag sim neej lawm. Dhau li ntawd los lub thib xya yog Fab Kis, France, yog Fab Kis na, ces muaj 22,304 leej raug tus kab mob no, 1,100 tus tib neeg tau tag sim neej. Dhau li ntawd thiab yog teb chaws Switzerland, yog uas nim no raug 9,877, yog 130 tus tib neeg tau tag sim neej lawm. Dhau li ntawd yog Kaus Lim qab teb na, yog 9,137 tus tib neeg raug tus kab mob no, 126 tus tib neeg kuj tau tag sim neej lawm. Muab xam los txog teb chaws Italy yog ib lub teb chaws uas lawv phuv lab moos los yog lawv population kuj tsawg tab sis lawv kuj neeg kuj tuag coob tas tas li, 6,820 leej na. Es uas dhau li ntawd nyob rau hauv peb nroog hauv Noos Ntxaib hauv no hauv Minneapolis Saint Paul los peb lub xeev Minnesota na, nag hmo kiag xwb peb muaj yog uas nim no 235, ces hnub no ntxiv 27 leej ntxiv thiab ces tam sim no peb muaj yog 262 leej raug tus kab mob no. Es uas nyob rau nram uas Wisconsin kuj raug li uas nim no uas 416 tus, tsib tug kuj tau tag sim neej lawm thiab. Hauv peb nroog hauv no yog peb muaj uas nim no yog uas ib tug tib neeg xiam xwb los yog tau tag sim neej xwb. Dhau li ntawd thiab peb muaj ntau ntau lub uas xeev xws li yog muaj uas tam sim no peb cov uas nim no cov kheem nyob rau Amelikas teb no, peb muaj tag nrho yog uas 28 lub uas lav na, lawv cov uas nim no uas dab tsi cov kheem lawv kuj tau, cov governor lawv kuj tau xaj kom muab tej hoo hiab los tej, muab hais tias txhua txhua yam no yom, kom ua sawv daws nyob hauv vaj hauv tsev tsis txhob tawm rooj mus ub mus no kom tsis txhob raug tus kab mob no. Lawv kuj muaj 28 lub xeev uas lawv kuj tau kaw laj kaw kam tsis mus laj mus kam li lawm, nyob hauv tsev lawm xwb es kom txhob raug tus kab mob no. Tib qho koj yuav mus ces tawm rooj mus ntsib thaj mom, mus nqa tshuaj noj, mus ib yam li mus shopping los yog mus yuav khoom noj khoom haus tom tej kiab khw xwb. Dhau li ntawd ces los nyob hauv tsev nkaus tsev tiag tiag xwb, tsis tawm qhov rooj mus qhov twg li. Qhov no yog ib qho lawv xav tau hais tias yog no yuav pab tau tib neeg thiab kom cov tib neeg sawv daws nyob hauv vaj hauv tsev txhob raug tus kab mob no. Cia li ib ob lub lim piam tom ntej no los ib ob as thiv, ib ob lub vij tom ntej no thiab seb puas ho tias yuav ua tus kab mob no ho yuav tsawg zuj zus, peb pab puas tau peb cov neeg. Es ua niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv muab update me no rau nej. Qhov zoo tiag peb nyob hauv vaj hauv tsev txhob tawm rooj mus qhov twg na. Yog nej tawm rooj mus ncig zej ncig zos ncig teb ncig chaw ncig xyuas kwv tij neej tsa los yog xyuas mus ub mus no mus ua tej yam tej qho uas nim no nej ho mus deb zog li ntawd no ces yus muaj uas nim no ua kaj mus raug tus kab mob no, yus muaj chance mus txais tus kab mob no los. Yog thaum txais tus kab mob los coj los txog tsev lawm no ces ho yuav coj los kis rau yus tej niam txiv tub nyuag nyob hauv vaj hauv tsev ces qhov no yog ib qho tsis zoo na. Es thiaj li muab uas nim no qhov no tham li no rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tsis hais nyob txhua txhua lub teb chaws li, nco ntsoov hais tias ntxuav tes kom zoo. Uas nim no txhob nyob sib sib tiv. Uas nim no ib tug tsum nyob nrug ib tug li yeej tsawg kawg nkaus li ob dag na, ob dag. Es uas nim no hais lus thiaj tsis sib kis tau. Qhov ntawd qhov lawv xav xwb, tiam sis yog hais tias tus tib neeg ntawd yog nws hnoos lawm no ces txhais tau hais tias nws tus uas nim no uas kab mob ntawd yuav uas muaj peev xwm uas nyob rau uas thaum nws hnoos tawm na, nws muaj peev xwm yuav nyob li thaj tsam li uas ib txhia mas kuj tias yog 12 xuab moos, ib txhia kuj tias yog ob peb xuab moos nyob thaj tsam no mas thiaj tuag thiab. Qhov no yog uas sawv daws tham, tiam sis mas uas txawm li cas los peb tiv thaiv zoo tshaj na. Es uas nim no kuv muab los tham me me update li no rau nej sawv daws ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws hais tias nim no kom nej sawv daws paub hais tias peb ho nim no tus kab mob uas corona virus los yog hais tias COVID-19 no yog ib tug kab mob uas phem phem loj hlob thiab cas ceev tas tas li. Sawv daws ceev faj thiab ntseeg tau tias hnub puav tom ntej no tej zaum nyob rau lub lav peb nyob no thiab tej zaum peb tus cov kheev lossis tus governor kuj yuav muab tej laj tej kam kuj nim no kaw los kuj tsis paub thiab. Hoo heev kuj twb kaw tau ob as thiv no lawm, as thiv no as thiv thib ob lawm na. Ces uas ntseeg tau tias tam sim no tus kab mob ib hnub loj coob zus tuaj li xwb ces kuj ntseeg tau tias sawv daws nim no yog sawv daws nyob hauv vaj hauv tsev, tsis tawm mus nim no uas noj mus haus, tsis tawm mus kev sib txoov, nyob li muaj noj muaj haus mus sib kawm coob coob tej no ces nim no sawv daws tsis txhob mus thiab. Party, birthday party nyias ua nyias li na, tam sim no na lub tsam thawj zoo li no lawm ces tej nyuag birthday party thiab ces nyias ua nyias li, coj li ua koom txoos nyob li vas kawm nej cov Nplog teb thiab. Kev uas nim no uas txog ib hnub yug tej me tub me nyuam los tej niam tej txiv los tej txog hnub yug na, nyias ua nyias li na, nyias celebrate nyias li na, xab loom xab loom nyias tus kheej li lawm thiab rau hais tias lub caij no tsis zoo tuaj mus sib txoos ua ke lawm na. Es uas nim no tej tsis uas nim no peb Hmoob yog ib haiv neeg nyiam nyiam sib hlub, haus dej haus cawv sawv daws koom ib lub khob. Peb sawv daws mus dab tsi los koj xa pas kuv xa pas los muaj, hnub no ua sim ua li ntawd na. Ceev faj ua sim lab li ntawd lawm. Es sawv daws ceev faj txhob pub kom txog li ntawd, thaum raug mob raug nkeeg, thaum tau tus kab mob los lawm, kab mob nco ntsoov hais tias tsis xaiv tib neeg, tsis xaiv ntsej xaiv muag, tsis xaiv leej twg li, koj kuv leej twg tsis xaiv li na. Yog thaum los ze koj ces, man, you gotta stay away from that, okay? Txav deb li deb tau. Es uas kuv tham peb lo li no, ua tsaug nej sawv daws tig los saib Hmoob Txhawb Hmoob channel, ua tsaug nej ib tsoom saib sawv daws na. Thov kom nej sawv daws txhua txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo.